Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Ob peb hnub no ces los nag kawg nkaus ces tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab, ces mus yug nyuj qhov ntsis xwb nawb. Ces tus txiv tsev no nws twb xa nws zaj dab neeg ntev ntev tuaj kuv lawm tab sis mas kuv los kuj hauj lwm ntau ntau thiab tsis khoom muab coj los tham rau peb tau noog rau saum huab saum cua los yog noog daws kev lom zem tau lub caij lub nyoog kom ib hnub txhob ntev ntev. Yog li ntawd ces hnub no kuv kuj npaj tau lawm thiab ces kuv yuav muab tus me txiv tsev los yog tus me kwv tij nws zaj me neej neeg coj los piav rau peb tau noog. Es txawm hais tias kuv muab piav tau li cas los sawv daws txhob xav li cas thiab txhob muab ntaus nqi li cas na ib tsoom me phooj ywg, tsoom nkauj muam sawv daws thiab ib tsoom niam txiv sawv daws. Yog tias tsis pub poob me sij hawm ces kuv yuav muab tus me txiv tsev lub me neej coj los piav na. Es thaum nws piav ces nws tias nws hais ob los no thiab, es txawm tias tus me qub swm nkauj nws mus ua lub neej zoo lawm los thov kom nws mus hlub hlub nws tus txiv es kom ib nplooj nto ntsis ib nqag nto ntuj es kom ob tug lub neej zoo xwb. Ho nws ces nws lub neej txawm tias poob qab lawm los nws tseem nco ntsoov hais tias tus me hlub thaum ub es ob tug sib sib hlub los tsis sib tau. Thov kom nws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb no na. Yog ntawd txij no mus kuv yuav muab tus me txiv tsev lub me neej coj los piav rau peb tau noog ib me pliag tom ntej no seb nws ho txaus tu siab thiab txaus kho siab npaum li cas ne ib tsoom me phooj ywg. Nyob li ntawm kuv ces yog kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ob tug tus tub thwm ob. Ntawm peb yim Hmoob ces peb muaj plaub leej na, kuv muaj ib tug tij laug thiab ib tug muam hlob kuv thiab. Ho kuv ces ho yog tus tub, xam tias tub thwm ob mas tab mas kuv ho muaj ib tug muam quas kuv lawm thiab na. Ces kuv ho muaj ib tug muam yau thiab. Lub sij hawm ntawd ces peb lub neej los kuj nyob rau toj siab txom nyem kawg nkaus. Kuj lub neej los kuj tsis zoo li tej mab tej sua yuav nyob rau hauv nroog es lawv lub neej yuav zoo thiab, peb ces nyob toj siab ces peb khwv khwv kawg nkaus na. Txawm txij li thaum kuv nco thiab kuv paub hais tias kuv los yog ib tug tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces kuv kuj ho loj na, kuv kuj muaj li 10 lub xyoo los yog xya yim lub xyoo los 10 lub xyoo hov lawm na. Ces lub me sij hawm thaum ntawd ces peb lub neej toj siab ces txom txom nyem kawg nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug khwv khwv kawg nkaus ces peb mus ntov zoov, mus ntov zoov ntov tsuag coj los mus ua tej nyuag tshuaj toj siab ntawd coj los mus pauv qhov ntsis nyiaj coj los mus rau yuav noj yuav haus yuav ib lub paj tsheb peb caug ces peb thiaj li lo nyiaj coj mus yuav khaub ncaws tej. Ho tej liaj tej teb los lub sij hawm ntawd kuj tsis tau npaj tias muaj liaj thiab, tsuas yog ua teb hav zoov hav tsuag nkaus li hab xwb. Ces peb txom txom nyem kawg nkaus ces peb los peb tseem yau thiab los kuv niam thiab kuv txiv ob tug kuj yug tau peb plaub leeg nkaus ces peb txom txom nyem ces ob tug los ob tug khwv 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 thiab lauj, muab caj qaum mus tiv nag, xub ntiag mus tiv av xwb ces peb lub sij hawm ntawd los xaj maim ntawd los toj siab lawm ces ua cas yuav muaj ntuj nag ua luaj thiab. Mus txog rau thaum lub tsib rau hli ntawd ces tsuas hais tias yog ntuj nag li ntuj nag xwb na. Ces los los nag kawg nkaus ces peb teb chaws ces nroj fab fab kawg nkaus li thiab ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug tsuas pom mus niaj hnub mus dob nroj rau hauv daim liaj daim teb nkaus xwb ces kuj tsis tau so ib chim los yog ib hnub li. Ces peb lub neej los kuj khwv khwv kawg nkaus ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug los mob mob laug kawg nkaus. Ces lub sij hawm ntawd los sawv daws tseem muaj tshuaj toj siab qhov ntsis thiab, ces ob tug txawm muab rho qhov ntsis coj los mus haus na. Xub thawj ces hais tias haus kom Ntaus kev mob laug kom pw mus ua num ib hnub sab sab lawm tsis txhob sab sab xwb. Ces haus thiab haus ces ua ces thaum kawg ces ob tug muaj yees lauj. Ces ob tug tseem tsis tshua mus ua noj ua haus na. Ces thaum ntawd ces kuv tij laug los tsuas muaj li 13 los lub xyoo xwb. Ho kuv tus muam hlob los ntshe kuv niam thiab kuv niam ces me nyuam tuab tuab ces xyoo twg xyoo twg thiab los mas. Ces kuv tus muam los tsuas yau kuv tij laug thiab kuv tseem yau tus muam thiab. Nws tshuav tus muam yau thiab ces ob cov me nyuam ces sib luag ib yam yam lauj, sib luag zos. Ho thaum ntawd ces kuv txiv los tsuas ntshe muaj 31 los yog 32 ntawd hab xwb na, ces tseem hluas heev. Tab sis mas ua ntawd ces ob lub neej toj siab los khwv khwv thiab ces haus los tsis tias haus es kom ntaus mob laug xwb, tseem muab haus ces cia muaj yees lauj. Ces ob tug muaj yees ntawd ob tug cia li tsis khwv li lauj. Ces tseem tshuav peb cov niag nus muag tseem yau yau thiab ces ua dab tsi los tsis paub li thiab lauj. Ces tau ob peb xyoos ntawd ces peb, kuv niam thiab kuv txiv ob tug xub thawj mas ob tug tseem tsis tau kov tshuaj muaj yees mas peb kuj ua lub neej xws li lub teb lub chaw ces kom yuav kom muaj muaj ces kuj tsis muaj thiab. Tab sis mas kuj zoo xws lub teb lub chaw tias kuj muaj qhov ntsis nyias mov noj los mov noj tsis txhua thaum niaj thaum xyoo los kuj muaj ib nyuag ntu ib nyuag ntu ces khawb khawb qhov ntsis nyias qos thiab coj los mus pab ces kuj txaus noj thaum niaj thaum xyoo thiab. Tab sis txij thaum kuv txiv thiab kuv niam ob tug mus kov tshuaj ntawd ces peb lub neej ces txawm li txawv hlo, tsis zoo li yav thaum ub li na. Ces peb lub neej txawm txawv hlo, ces peb txom txom nyem kawg nkaus hov peb tseem yau thiab, peb kuj tsis tau mus khwv tau noj, ces peb txom nyem ces peb rau ob lub peb lub xyoo tom qab ces o, peb lub neej ces txom nyem lauj. Kwv tij lawv tuaj hais pes tsawg los kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam cim yeeb li na, ces kuj haus loj zuj zus tuaj xwb ces qhov mus luaj teb ntov zoov es kom rov qab los mus ua tej nyuag tshuaj toj siab no coj mus pauv noj pauv haus kom tsis txhob txom txom nyem los qhov ntawd kuj tsis muaj lawm thiab. Vim yog ob tug kov ntawd ces ob tug nkees nkees ces tsuas niaj hnub pw saum lub txaj lub chaw, yog qhov chaw ua neej xwb ces ob tug kuj tsis mus ua luaj teb ntov zoov ces peb lub neej ces tsuas txom nyem lawm zuj zus. Ces tshuav peb plaub nus muag thiab lauj, ces peb plaub leeg ces peb noj mov loj loj thiab ces mov tsis txaus noj thiab lauj. Ces peb lub neej ces txom nyem lawm zuj zus na, ces peb mus ua zog los peb nyias me nyuam hab xwb ces kwv tij lawv kuj tsis yuav thiab. Ces peb lam ua lub neej ua dog ua dig, kuv tij laug lam coj peb mus khawb tej kwv tij neej tsa, tej nyuag qub qos nyob qab teb ntug teb. Qub qos ces yog cov ib yam lawv muab khawb khawb, lawv muab tej niag qub quav qos ntawd pov tseg qab teb ntug teb ces ciaj. Ces niag ntug ya hov ya hov, ces peb thiaj tau tej niag hov coj los mus noj ces noj ua dog ua dig ces xyoo xyaw mov ua dog ua dig. Txom nyem heev lawm lauj. Peb khaub hlab los kuj tsis muaj nav ho. Yam twg los kuj tsis muaj noj, ces txom nyem zuj zus lawm. Ces thaum ntawd ces peb lub neej los txom nyem ces peb lam mus khawb kwv tij neej tsa tej niag qub qos ntawd mus ua zog los kwv tij neej tsa li ces peb yog me nyuam tub xwb lawv tsis yuav. Ua ib hnub los tsis los npaum twg mus ntsib tej tus siab zoo ces lawv tias, nej txom txom nyem ces tuaj los tuaj no mas, tuaj peb muab los li cas los noj li cas os. Tej tus tsis zoo siab ces lawv kuj tsis muab thiab. Ces peb lub neej los yog xab maim ntawd ces peb txom txom nyem kawg nkaus. Ces ua thiab ua, ces txog thaum ntawd ces peb lub neej ces zoo li no na, ces peb lam mus khwv lwm khwv, los li cas los noj li cas. Peb Peb lam kuj mus ua zog ua dog dig ntawd coj los mus noj ib hnub xam hnub hmo xam hmo. Ho nyob ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd tsis mus ua los txij thaum uas nkawd los haus cov tshuaj tau siab muaj yees ntawd ces nkawd tsis mus khwv li lawm. Ces haus thiab haus ces thaum kawg ces ob tug khwv tau ntawm tag lawm na. Ces ob tug cia mus ua zog rau lub zos no lub zos tod lawm xwb lauj, ces ob tug tsis quav ntsej peb tej me tub peb cov me nyuam lawm thiab lauj. Ces kav chawj peb cov me nyuam peb nyiam yoo los kav chawj ho los noj tsis lo los tsis quav ntsej txog peb li lawm, tsuas yog ob tug tau ntsaws ob tug ob lub kub lub lawm xwb. Ces thaum ntawd ces peb txom txom nyem heev li, ces peb mus ua zog qhov twg los kwv tij sawv daws los lawv ces tus yuav los yuav, tus tsis yuav los kuj tsis yuav thiab, ces peb lam mus xawb tej niag qub qos li kuv hais ntawd, ces peb coj los mus hov es lam mus ua noj ua lus ua les, cawm txoj sia cov siav tsis tu. Ces ua thiab ua los dhau lawm lub niag sij hawm tom qab no ces peb los kuj loj zuj zus lawm thiab. Ces kuv tij laug thiaj li coj peb mus lam mus luaj kuv niam thiab kuv txiv ob tug tej niag qub teb quav poj los yog qub teb txiv fav tej coj los mus ncaws. Xa mas ntawd los kuj tsis tau los muaj zoo hlau, zoo txuas zoo riam thiab los mas. Ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug quav yeeb ces ob tug tej niag khi txuas tej ces tshuav ib los ces tshuav ob nyuag tog khi txuas, ob nyuag rab hlau dag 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 ces peb thiaj lam muab coj mus hais tias mus luaj teb ntov ntoo es ua tab sis mas tseem me nyuam tub tseem yau thiab ces ua dab tsi los kuj tsis raws lub siab xav pes tsawg thiab. Ua noj ua haus qhov twg los tsis paub ua li ces lam khwv lam khwv es no li cas no li cas ces li ntawd xwb na. Ces peb lam mus ua kuv niam thiab kuv txiv tej qub teb lam muab ncaws ib xyoo ces peb khwv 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 tsheej nees tsheej xyoo los los muaj 10 niag ntau teg nplej tej qhov ces twb yog peb tias siv zog kawg tsis los so lawm. Lub xab mais ntawd los kuj tsis tau muaj tshuaj li yog tam sim no thiab. Tej niag tshuaj tua nroj ntawd los kuj tsis tau muaj thiab ces tsuas yog dob, rho los tes dob thiab yus dag zog coj los ua, muab tej nroj ntawd dob tawm. Ces lub sij hawm ntawd ces peb teb chaws toj siab los muaj muaj ntuj nag ces fab nroj los nroj fab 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 fab. Koj dob thoob nram qab ces pem luag twb fab, koj dob nram qab nto pem luag ces nram qab twb fab ces kuj tsis los so ib hnub li. Tab sis peb plaub nus muag peb hais tias neeg txom txom nyem ces peb lam mus khwv, khwv los li cas los noj li cas. Ces peb khwv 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 ces los ib cim rau los mus noj, no kuv kuj tsis los npaum twg li thiab. Tas ib xyoos ces xyoo qab ces mam rov khwv dua ces thaum ntawd ces kuv tij laug twb nto los muaj 17 los 18 lub xyoos na. Ho kuv ces kuv no tab tom tiaj tiaj rau 15 ntag. Ces thaum ntawd peb kuj nto nkauj nto nraug lawm thiab ces peb kuj peev xwm zog mus khwv noj khwv haus thiab ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug los haj yam tsis quav ntsej thiab lauj. Peb ces lam nto nkauj nto nraug xwb ho xab mais ntawd ces txom txom nyem ces mus luaj teb ntov zoov los peb kuj tsis txawj thiab ces peb tsis tham mus ua tej hov na. Koj txawm mus ua los koj twb tsis paub mus ua tej num ntawd es koj yuav cas mus ua los noj. Ces kuj tsis ua li ces nyob tsev, tsuas yog ua qho ntsis niag qos ntoo los yog niag nplej tej coj los mus noj rau hauv lub cuab yim neej xwb. Ho nyiaj txiag ces tsis paub yuav mus nrhiav li cas thiaj nrhiav tau los nyiaj coj los mus siv li. Ces lam khwv li ntawd rau hauv nruab vaj nruab liaj nruab teb es coj los mus noj thaum lub niaj lub xyoo xwb. Ces peb txom txom nyem kawg nkaus ces kuv thiaj hais kuv tij laug tias, Tij laug, yog koj tsis xav li cas thiab no ces koj kuj mus nrhiav ib tug niam tij coj los coj peb mus ua noj ua haus kom peb lub neej thiaj txhob khwv khwv. Tij laug thiaj tias, Me kwv, lub neej txom nyem li yus no es leej twg yuav kam muab lawv tej ntxhais los nrog yus nyob? Txom nyem npaum no ces luag twb ntshai yus npaum nkaus ntshai dab lawm ho, luag yuav cas Luag tej ntxhais los nrog luag nyob, tsis muaj txoj nyuag kev txom nyem no. Yus kuj tij laug kuj chim chim ces tij laug kuj tsis kam yuav poj niam thiab ces peb kuj thiaj lam nyob lam nyob li ntawd na. Ces ib xyoo tag xyoo tuaj lawm ces kuv tus muam yau kuv tij laug ntawd ces kuj mus yuav txiv lawm thiab. Ces lawv kuj muab tau ob peb niag kis nyiaj tuaj ces peb kuj ho coj mus yuav qhov nyias tsiaj txhu tej lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd quaj yeeb nkaus kawg nkaus ho ces tshoob kos los tsis ua li ces lawv tuaj ces lawv cia li nqa nyiaj tuaj dub li xwb, ib yam yuav tsiaj yuav txhu, yuav nyuj yuav twm li xwb na. Tsis ua nqaij noj tsis ua tshoob tsis ua kos li ces kwv tij neej tsa twb tsis paub ces lawv tseem nug tias, Es tav no nej tsis xaus nej tus muam tshoob li yog cas? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces twb muab nyiaj noj tag os, tshoob kos ces ntshe tsis hais ua li. Ces lawv los nroo zaws xwb tsis pom qab yuav hais li cas. Ces tej nyiaj txiag ntawd ces ib los ces lawv muab los muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob peb nyuag kis rau kuv tij laug coj mus yuav ob nyuag tug qaib coj los peb ua noob. Cov ces ob tug ces coj mus ntseg kub lub tav. Ces peb tsis ua dab tsi li, tas li ntawd na. Kuv tus muam lub me khaub tsho ces tag li ntawd li lawm. Ces tsis ntev ces txog 30, ces kuv tij laug ho khaws los ob peb niag kis, tij laug ho coj mus yuav los ib qho nyuag ntaub coj los mus xaws rau peb nus muag, ho tshuav kuv tus muam yau nrog wb nyob. Ces xaws los leeg ces khaub ncaws ces txog lub paj tsib peb caug, ces lam muab ua dog ua dig coj mus kab kab rau es los ib ce ces yog zam xwb ho. Lam mus nrog lub no 30 hauv qab zej hauv zos, vaj tse los ntuag tag, ces luag tej zej zog pom ces luag tsev ces vov ntaub ntsuab xwb, tsis muaj dab tsi los vov thiab ces nqeeb los nkees dhau hov ces niam thiab txiv haus yeeb thiab ces tsis muaj leej twg mus pab hlais nqeeb ua vaj ua tsev nyob thiab ces peb thiaj lam mus hlais qhov ntsis qhov ntsis coj los vov tej vaj tej tsev tsuas nag tsis ntub kav liam xwb ne. Ces txog lub me paj tshiab 30 ces peb kuj mus laim pob hauv zej hauv zos los, yus txom txom nyem ces yus twb tsis kav yuav mus nrog luag laim pob, twb tsis kav mus tawm rooj hais tias yog mus ua si li. Es yus lam mus ua si tom tej niag ntug tshav pob es dhau ib me paj tshiab 30 yus rov qab los mus ua noj. Thaum ntawd ces kuv twb nto li 15 lub xyoo lawm. Ces cov phooj ywg lawv kuj yaum yaum hais tias peb mus ua si. Kuv tias lub neej txom txom nyem li peb no es mus ua si leej twg puas yuav nyiam peb thiab puas yuav kam tham peb os. Ces lawv tias kuv mus, mus nrhiav tau tus haum siab no ces yuav los npaj koj lub neej. Peb saib los koj neej txom txom nyem kawg nkaus li thiab ces yuav ib tug los npaj koj lub neej seb zoo li tom ntej puas zoo li cas. Kuv tsis kam mus tab sis phooj ywg lawv yaum yaum thiab ces kuv tias mus los kuj mus seb li cas. Ces peb mus ces thaum ntawd ces twb yog muab lub me paj tshiab 30 twb yuav muab xaus na. Tab sis lawv yaum yaum tias mus mus, tsis mus ces hnub puav saum no ces muab paj tshiab 30 xaus ces peb tsis los mus ua si thiab ces peb lam mus ib yam ze es peb mam rov qab los mus ua liaj ua teb los tau. Tij laug, me kwv, tam sim no los kuj tsis tau muaj num thiab ces koj mus koj mas. Ces kuv thiaj nrog cov phooj ywg mus na. Ces cov phooj ywg peb mus pov pob lub zos no mus rau lub zos tid dhau. Ces peb mus los muaj tsib rau hnub no ces thaum ntawd los peb kuj mus tsham, lawv kuj muaj txheeb ze thiab peb kuj mus poob rau lawv tej txheeb ze. Ces nyob lub zos no ib ob hnub ho mus nyob zos tod ib ob hnub ces peb mus nyob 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 ces peb ho rov qab los na ces peb ho mus rau lub zos ces peb ho ntsib kuv tus hluas nkauj. Ces peb ho mus laim pob ces nws nug kuv, nws ho cuam lub pob tuaj rau kuv. Ces peb laim laim pob ib chim ces nws kuj nug tias koj lub npe cas leej nus ne, kuv kuj tias kuv ces kuv lub npe hu ua Pov no. Kuv nyob rau lub zos sab tid tuaj xwb. Kuv ho noog nws tias nws lub npe ua cas ces nws kuj tias kuv hu Ntxawm no. Ces lawv lawv paub ces kuj kov kam lawm thiab lauj. Ces tav su ces Ntxawm thiaj coj peb, kuv thiab peb cov phooj ywg peb mus nrog Ntxawm lawv noj ib pluag mov thaum tav su ntawd. Ntxawm tias nej tuaj deb deb tuaj ces nej tsis muaj chaw nyob chaw so ces peb mus, yog nej tsis xav cas ces peb mus noj su tim peb, noj su tag peb mam rov qab tuaj pov pob yom. Kuv tias ab, txaj txaj muag thiab, nej mus nej xwb peb tsis mus. Lawv tias mus mas, qhov txaj muag xwb, txaj muag tus dab tsi na, mus noj mov xwb yog mus dab tsi na. Ces kuv hais cov phooj ywg tias cov phooj ywg, hluas nkauj yaum tias peb mus nrog hluas nkauj noj pluag mov no, yog nej kam ces peb kuj mus tsham hluas nkauj lawm. Lawv tias mus los kuj mus xwb. Ces peb mus na, peb mus nrog txiv ntxawm lawv ces Ntxawm ho mus ua su, Ntxawm ho coj los Ntxawm ob peb tus phooj ywg thiab ces peb ho mus noj ib pluag su tim Ntxawm lawm. Ces mus txog ces Ntxawm ho muab tej nyuag nqaij, tej qub hluas nkauj, tas no tseem nco koj tej niag nqaij uas paj tsheb peb caug es nej tua npua tsiab ntawd es nej muab coj los kib xyaw zaub ntsuab peb noj mas qab tiag tiag ne. Ces kuv tseem nco nco Ntxawm lawv tej niag qub nqaij ntawd na ces muab hais mus hais los ces kuj txaj muag thiab los, tab sis mas yog hluas nkauj ua ces qab heev na. Ces Ntxawm muab ua rau peb noj su tag ces peb rov qab tuaj mus pov pob ces peb kuj pov pov pob. Ces cov phooj ywg lawv tias tsaus ntuj ces peb ho rov qab yuav rov qab mus tso tim peb cov txheeb ze es seb tag kis peb li tuaj no ces kuv kuj tias yog nej tsis xav cas no ces nej mus, kuv nrog Ntxawm lawv tsham ib hmos thiab nrog Ntxawm tham ib hmos tag kis kuv los tias no peb li mus tsev. Ces lawv tias, yog tias koj muaj siab nyob es koj kam nyob no ces koj kam nyob li ces koj nyob koj, es Ntxawm yaum yaum ces koj nrog Ntxawm nyob es nrog Ntxawm tham ib hmos tag kis koj los peb mam mus. Ntxawm los Ntxawm kuj tsis kheev kuv mus thiab kuv xav xav ces kuv ces nyob los nyob. Kuv thiaj nrog Ntxawm nyob ces Ntxawm thiaj li ua mov ib noj tag ces wb kuj mus tham tham txog sij hawm so ces Ntxawm kuj kho chaw rau ntawm lawv txaj qhua ces kuv kuj so thiab. Ces hnub qab ces kuv thiaj los nrog kuv cov phooj ywg peb los tsev lawm. Ces txij thaum ntawd ces xaus pob lawm na ces kuv rov qab los txog tsev ces kuv kuj mus ua num ua dag, ua kuv tej liaj tej teb. Lub sij hawm ntawd ces peb yuav mus ncaws teb na, ncaws teb ces yuav rov qab mus ua nplej dua. Ces ncaws ncaws plaub tsib hnub teb ces kuv rov qab mus nrog Ntxawm nyob ces Ntxawm wb kuj los sib swm qhov ntsis thiab ces wb kuj swm swm thiab ces kuv rov qab mus nrog Ntxawm tham ces Ntxawm wb txoj kev nkauj kev nraug ces loj zuj zus lawm. Ces kuv nrog Ntxawm tham tham ces kuv nrog Ntxawm ua ib ob hnub teb ces kuv rov qab los, kuv rov qab los ua kuv cov. Ces wb ua thiab ua li ntawd ces wb swm swm kawg nkaus lawm na. Ces kuv kuj tias yog Ntxawm kam no ces kuv lub neej los txom txom nyem thiab. Es kuv yuav Ntxawm los nrog kuv nyob es txawm txom nyem los wb mam rov rau siab khwv. Ces Ntxawm kuj tias ntshe koj tsis hlub kuv tiag xwb, yog koj hlub ces yuav los yuav. Ces wb kuj sib swm ntawd ces kuv tsis tias mus tsev thiab los kuv tseem nyob nrog Ntxawm lawv ces ib hnub ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd ua teb los ces Ntxawm txiv kuj nug kuv tias, me tub, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj npe hu cas thiab koj niam koj txiv hu cas os? Kuv ces kuv lub npe Pov no. Kuv txiv hu Txawj Toog, peb nyob rau lub zos sab tid os. Koj ces txawm yog Txawj Toog tub ntawd puas yog? Yog los mas. Es koj paub kuv txiv thiab los? Paub koj txiv no mas, kuv paub koj txiv zoo os me tub. Thaum kuv saib Ntxawm txiv paub txog kuv txiv lub npe ces Ntxawm txiv kuj ua ntsej muag puas tag ces kuv tias, yog ua cas txawv tag npaum no ntshe lawv paub tias kuv txiv quav yeeb ntshe lawv tus ntxhais tham los kuv yuam kev no, kuv kuj tsis pom qab cas thiab ces kuj kav liam li ntawd. Ces hmo ntawd ntxawm wb kuj nyob ib hmos los nws niam thiab nws txiv kuj tsis hais li cas thiab. Ces wb txawm sib tham sib tham ib tag hmo ces kuv kuj mus tsev na. Kuv kuj rov qab tsev los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces kuv los ua ob peb hnub teb ces kuv rov qab mus ces kuv nco nco ntxawm ces ntxawm kuj nco nco kuv ces kuv rov qab mus ces ntxawm kuj nrog kuv tham li qub. Nws niam nws txiv kuj tsis hais li cas thiab. Xyov nws niam nws txiv hais nws los tsis hais li na. Tab nws kuj tsis hais li cas rau kuv ces nws kuj nyob luag ntxhi xwb tab sis kuv noog kuv saib nws lub ntsej muag ces txawv hlo lawm. Nws lam luag xwb nws lub siab ces nws nkaus quaj dhi li xwb ces wb lam sib tham sib tham ib hmos ces tag kis kuv kuj los tsev. Ces nws txiv kawm hais tias, Me tub, kuv hais rau koj, koj mus tsev ces koj txhob tuaj lawm os. Txawm koj tuaj tham kuv tus me ntxhais npaum li cas los ntshe koj txhob tu siab, ntshe kuv tsis pub neb sib yuav ne mog. Es txawm kuv tsis hais los koj yeej paub hais tias li cas lawm na, vim koj txiv nej lub neej, koj txiv los koj txiv ob tug kuj tsis txim txiaj thiab. Ob tug ntawd ces koj mus es koj txhob tuaj lawm na mog. Txawm koj tuaj los kuv yeej tsis pub kuv tus me ntxhais ntsib koj, kuv tsis pub kuv tus me ntxhais yuav koj ces koj mus koj txhob tuaj lawm na mog. Ces kuv tias, Txiv ntxawm, txawm tias kuv neej txom txom nyem los kuv txiv thiab kuv niam kuv txiv txawm quav yeeb lawm los yog kuv yuav tau ntxawm ces ntxawm wb mam sib zog khwv es kom ib leeg xoo xis lub teb lub chaw xwb es thov koj txhob txwv ntxawm wb. Me tub, txawm hais tsis hais los ntshe kuv tsis pub ntxawm yuav koj ne mog, es koj ua ib siab koj mus ces koj txhob tuaj lawm. Yog koj pom leej twg zoo los koj ho mus nrhiav, ntshe kuv tus me ntxhais kuv tsis pub yuav koj na mog. Ces tus tu kuv siab ces kuv tsis pom qab hais li cas. Ces kuv kuj los tsev lawm thiab, ces kuv los mus los txog tsev, ces kuv los saib peb cuab yim neej ces txom txom nyem kawg nkaus, vaj tse los ntuag tag, mov los tsis muaj noj, liaj teb los tsis muaj nrog luag ua, nyiaj txiag los tsis muaj nrog luag siv, ces kuv tu siab rau kuv tus kheej hais tias, ua cas tiam no yuav yug los tau lub cev tib neeg, niam txiv quav yeeb los kuj tsis pom qab hais cas vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv khwv kawg nkaus es peb lub neej thiaj tsaum tsis cuag lub teb lub chaw. Kuv tsis pom qab tu siab rau niam thiab txiv nkawd. Ces tsis tag li ntawd na, ces tau los ob hnub tom qab xwb ces ntxawm niam thiab ntxawm txiv nkawd tso lawv ib tug txiv ntxawm, ib tug niam ntxawm tuaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias, Yawg Txaij Toog na, lawv tsis pub lawv tus ntxhais ntxawm tham neb tus tub no es txij hnub no mus koj hais koj tus tub tsis txhob tuaj tham ntxawm lawm. Txawm tuaj los tsis pub yuav vim no nej quav yeeb thiab nej txom nyem heev. Lawv tsis pub lawv tus tub tuaj yuav rau, ntxhais los yuav rau nej tsev Hmoob txom nyem no na. Hais rau neb paub, yog neb tseem tso tuaj thiab ces neb txhob tu siab li ntag. Ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug tsawm tsawv kuv ces ob tug hais kuv ces kuv tu tu siab kawg nkaus. Ces kuv los kuj tsis pom qab yuav hais li cas ces tu siab kawg nkaus ces kuv rov qab mus tsham ntxawm. Ces ntxawm txiv tias, ntxawm txiv los kuj tsis tsawm kuv, vim yog nws yog ib tug txiv tsev ces nws kuj tsis zoo hais li cas. Tab sis nws niam mas nws niam tsawm tsawv kuv tias, Niag ntsej muag noob quav yeeb, peb twb hais rau koj tag lawm ua cas koj pheej tuaj li? Koj txawm tuaj los kuv tsis muab kuv ntxhais pub rau koj na. Hais rau koj paub koj mus koj tsis txhob tuaj lawm, yog koj tseem tuaj thiab ces koj ceg lov xwb. Ntxawm los ntxawm quaj quaj quaj, kuv los kuv quaj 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 quaj, tsis pom qab yuav hais li cas. Ces nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus me txiv ze zaj neej neeg no ces ntev zog lawm ces kuv muab cais ua ob zaj. Es sawv daws xav xav li cas thiab es sawv daws ho nrog kuv noog mus zaj tsuas ntxiv tom ntej mus saib zoo li cas. Kuj ntev zog thiab ces kuv muab cais li no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis txhob xav li cas thiab. Es peb mam rov qab sib ntsib dua zaj rov tom ntej zog no seb tus me txiv tsev no lub neej thiab tus me nkauj ntxawm ob tug txoj kev hlub puas yuav mus tau thiab ob tug puas yuav sib tau ne ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws nyob zoo.